Nini uansukmung bo ma khe yapri senai lukurokno kisa sai. Chini to bwskango yapri sejaknai to chini bwskango kwbangma tongo je chini public ni issue. Chini main mudda to Greater Tipraland to tongnai no. Bini side by side tongo chini aro elaka ni joto somosya tongmani, bono somadhan khaini bagwi ja ja iro kok sana dorkar chini Bidhan Sabha, ebong Bidhan Sabha ni bising ebong baire ni chwng. Hingke thanai rok je bubagrano Delhi thangoi je Amit Shah rok bai kok salai himani Greater Tipraland ni bagwi oborok bwswk jora twi tabuk jora uansuk tongkha mane madi mano. Abo katal ya bubagra bai Amit, chini Kendra Sarkar bai chini Tipra Motha ni chairman bo already kok salai kha. Bo bubagra sinai. Omo. Bwskango salo. Chwng joto thansa khe tongna nangnai. Chwng manthaino chwng nanani bagwi chwng belai khe chwng pressure rwnai. Jate chwng manthaino manani bagwi abono chini bwskango. Joto somosya tongmani bono somadhan khaina bagwi chwng joto no baksa khe ma chai tonglainai.